Televidente bon bini aki na Flores Suite Hotel na Charlotte Restaurant. Awe nos ta serka nos brother Steven. Awe ta den kushina preparando e kosnan pa nos bai un kompetensia awe semifinal di Koki Riba Koki. Ya bosan sa kaba awe unu mester sali afó pasobra ta otro bia lo ta bai tin e finale di Koki Riba Koki. Pues nos ta ban den kushina un bes aki pa nos wak kiko tur e chef Steven a buta kla pa nos pa e kompetensia semifinal Koki Riba Koki. Bon, mi nòmber ta Gerald Valentin, mi ta un dje semifinalistanan pa Koki Riba Koki. Anto ya, manera bo sa mi a mira, mi ta hopi peligroso, anto ya. Anto mi ta bisa mi otro kontrankantenan ku ya wak nan kaya paso, gas gas nos tene. Delwin de la manera bo sa tende kaba Gerald a sali kuminsá bedei nan ku awe e no ta hasi wega at all. Pues ban tende kiko Kleine ta bay bisa Gerald bek. Mi ta Bradison Jun, ami ta un di e semifinalistanan ku a keda den Koki Riba Koki. Ya ken mi bo bisa mi tambe tin aden hopi duru mi ta bin aden oki dus ya tur hende wou mi kaya mi tei. Bon, esei tabata Brailison, awor nos ta bon tende ki Natisa ta bai responde Gerald bek. Bon, mi nomber ta Natisa Osepa, ami tambe ta un dje semifinalistanan pa Koki Riba Koki. Mane boso a tende mi dos koleganan a papia nan banda kaba, pero ami ke bisa ku lo mi saka kara di tur e muhernan ku ta na Kòrsou. No kushiná ku kualke zeta. Bo famia lo ta agradesí bo paso bo ta kushiná ku e zeta. Zeta Wesson. Best Blend, canola, vegetable y corn. Wesson ta e zeta cu un meta, saludabel. Anto nos a troba aki ku Aliana, manteka Aliana, esun ku bo ta ku bo hasa bo karni, galiña, piská na kas pa keda ku un dushi smak, un smak apart i ta keda bon suave. Usa e manteka aki, manteka Aliana, ku ta di Bofry Agencies. Bo sa mira ki e kòkinan aki tur ta bezig aki den nan, nan ta semper nan tin nan manteka Aliana huntu ku nan pa duna e kuminda un smak apart. Pues, pasa na Bofry Agencies òf na tur toko supermerkado, bo ta haña manteka Aliana kumpra na un pòchi grandi òf pòchi chikitu. Pa bo tambe tene den bo kushina pa bo kushiná manera un chef professional. Pues, pa bo san sa ku ora bo ke kushiná dushi na kas, buska bo manteka di Aliana. Ey, ey, dame kos. Esta bon. Hopi dushi. Esaki ta un burger. Si maya hamber. Tushon. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King, have it your way. Bon bini otro bia riba Koki riba Koki. Ami di nos ta traha un kuminda krioyo. Mi ke bosan demostrá bosan teknik ku bosan por kohe nos kuminda krioyo enton pone den un forma di gourmet. Den e berduranan mi ke bosan traha un kriol sòs pa mi, kriol sòs manera di Kòrsou, ku tomate, ku siboyo, ku promenton. Mi ke bira un kriol sòs ku wòrtel, ku sèleri, pasobra kohe no ta un kriol sòs. Bosan tin 45 minüt pa bosan prepará un plato sukulento estilo gourmet manera chef a splika hoy. Pues, bosan tempu ta bay kuminsá awor. Mi ta mira nan ta bayendo hopi bon, mi ta mira. Tur sorte e bakinan chikitu ku kosnan kòrtá den dje. Mi ta mira nan ta sasoná nan kosnan, nan ta usa nan garlicnan. Nan ta awe nan ta implementá tur lokual ku nan ta nan ta haña na skol. Nan mira bo ta bringando ku un saus aki pa bo pone na un smak perfecto. Kiko kiko tur bo ta haciendo? Awor ki mi ta trahando mi saus crioyo. Ok. Enton mi ta poniendo e smak, pone tiki salo, pone tiki peper pa e kai net na su. Kiko lo e saus crioyo? Hò, mi por wara pa mi e koe riba e piská aki rato. Nan bo sa mira aki un funchi aparte ku ta bira ku berdura den dje. Su koló, bo ta sinti holó fuerte tambe kono flor, koko, yen kos bruá den otro pues kòke ta bira un kos heavy. Ta mira bo ki druk ta primi un par di banana aki, di ki bo trahando? Ay, tostones mi tin kafe den e kokiu. Ba, meneer bo san sa Brani, Brani son a laga sa ku e ta e miñó trahadó di tostones ku tin awe pues wak ki ta fabrika di tostones aki den awe na Flores su. Hopi bon, hopi nan. Solamente nan mi tin ta tin un ingrediente den e mystery basket ei ta e kos aki. Madame Jeanette, promente. Pero mi ta keda hopi, pa nos ta keda hopi sorprendí ta kiko ta bai pasa ku e Madame Jeanette aki awe na Flores Suite aki. Kiko ta pasa aki? Esaki. Ah, mi ta bai usa mi Madame Jeanette pa mi hasi e kuminda un tiki hotjes, tiki kaliente. Koi ta smak ku pel no kemen den saus nos ta bente koi anto la e koi asi ke saus men Twist e saus pa bo. te lai la ya no si no. Un para fluit mi bisa mi ku e e ingrediente aki bo ta usa den bo funchi. No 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 mi ta usa den mi saus. Ah bo tambe ta usa den bo saus. Den saus. Ah ta bon dia mi dia para den funchi bo tin kuné. Pues nos ta ban keda pendiente soporta nan por herebé tambe bo tin komo berdura banda di kuminda nos ta wak rato ki ta pasa ku e. Madame Jeanette aki. Het lijkt schoon, maar het is vuil. Sapolio voor de wc met een speciale dop voor veiligheid kan urenlang na te zijn gebruikt een actieve werking hebben. Het vernietigt kalkaanslag, bacteriën en vlekken zonder dat je hoeft te schrobben. Missie geslaagd. Sapolio voor de wc maakt tot het kleinste hoekje van het toilet schoon. Bon bini na Crown Automotives Hyundai. Crown Automotives Hyundai. Nos ta bay conta. Tres, dos, uno. Kita man pa tur ta yo. Bon bon. Un aplauso pa boso mes. Terwende na awe nos tin un biña di The Wine Factory. Nos hay un biña awe, un Pinot Noir, ku ta un tiki yong ainda. Un biña dushi ku nos por sinta kuné chill un ratu, wardando e kokinan presentá nan tayonan. Pues, si bo tambe ke un biña pa bo sinta relahá den bo kurá na kas òf na un fiesta, bai bo Wine Factory bai buska bo Pinot Noir. E ta un biña hopi dushi. Bon, bon tardi. Loke mi a traba bo sabe ta un, ja, un gebakken dradu ku coconut y wortel funchi. Tostones, pero meneer sa mi por mira e tin un forma di driehoek. Ma hasa aardappelblokjes. Anto mi traha puree di wortel. Bon tardi, awe mi a prepara pa bosnan un gebakken dradu. Mi a hasa mi banananan derbij, mi a pone, mi a hala un funchi ku e coconut di magi den dje, anto mi a kòrta par di wòrtel na fijn blòkjes. Mi a pone wòrtel tambe na halve manchas, blansheer nan. Mi batatanan tambe mi a kòrta nan na blòki, blansheer nan, anto hasa nan, traha un sous krioyo un tiki pikante. Esei ta mi plato di awe, spera boso a disfruta di dje. Dar, mi nomber ta Bralison, mi plato ta gebakte dradoe. M'a blancheer mi wortelnan, blancheer mi batatanan y mi funchi. Mi a corta nan na repi, frituur nan despues. Mi banananan tambe mi a hasi tostones y mi a corta nan na mitar. Mi crioyo saus y mi a drecha un bon crioyo saus. Si bo ke plaka cash den bo man. Pasa na Caribbean Cash. Den 30 minuut of menos bo por keda kla ku fiansa pa un of dos siman riba bo salario. Si bo tin un trabou pero djis poko perta, nos ta warda Caribbean un Cash, kasa e number un sin igual. Bin pa mi yuda pa asisti bo den bo nesesidat. Bin pa mi yuda bo. Si bo tin un trabou, nos tin cash pa bo. Tur tres su techniek ta ta bunita. Casi bo bisa ken ta a sobresali, pero a base di flavor si bo mester sa den un competencia. Flavor ta 35 punto, anto e plating ta otro 35 punto. Ke meni e comida por ta bon cushina, pero si e plating ta hodido, wow, tampoco. Pero e plating dje muchanan aki ta tremendo. Y ami mes a keda sobre, sobre, mi a keda echt wow, verbaasd con nan plating ta ta. Pasobra mi a haña nan plating echt, echt un cos hopi, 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 hopi bon. Pasobra mi mes cu kokinan cu tin 50 aña den cushina, mi mes ta plate tur dia. Pasobra e no ta un cos facil. Anto pa e mucha yònnan ki por esei pèchi afo pa bosan. Brailison, bo plato tabata bunita. Bo usa bon teknik den bo plating. Pero ami tei ma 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 e meneer ta tin e meneer ta ta kana ora nos ta graba den kushina e meneer ta tin e Madame Jeanette e pika den su man. Pero mi no a sinti e pike atol anto e pika ei lo tabata e kos ku a bisa pone e tayo bisa wow anto mi no a sinti e wow ei. Natisa tambe a sinti a tuma bo a tira koko den bo funchi pero e koko no a e no a stral uit den e funchi e funchi a keda funchi ke bo tira biaha tira un tiki si bo bisa mi si bo traha un menu bo bisa mi ta bin koko den mi funchi e koko ei mi ta buska mi ke e funchi ke koko ei pasobra yama bo den mi ta kome koko ku funchi wèl ora e bisa ka mi ta esei mi ta proba pero mas esei mi a tuma nota ku bo hasi bo bèst pero mi ke pa abo komo traha poko riba bo usa e disiplina traha riba bo snijtechniek Beheersnan, bo sa bon bon, mi no bai den detayes, bo sa bon bon ki mi ke men. Kon bo mes ta haña bai betari, Gerald? Ok. Bo plato ta bunita tambe. Bo bisa ègt bunita. Bo ta tin triangel, bo ta tin, bo ta tin driehoek, bo ta tin rechthoek, ke men, wow. Tambe e Madame Jeanette ei no a pasa den niun dje saus ei. Mi kisa Jeanette, e Madame Jeanette mester a kòrda sala bichi kushina aki. Bosan a traha hopi bon be tardi. Mi a tuma nota bosan a hasi esei hopi bon. Pero ta e kosnan chikitu ku nos por drecha den futuro. Esun ku sali be awe, éksito na bosan tur tres. Nos ta wak kende sigui verder. Atardi asina den mi porchi kinan den dushi fresku mi ta gusta tuma mi te atardi. M'a ser konosí ku te Celestial un te masha masha dushi mes. Tur atardi mi ta tuma un kopi te, pero tur dia mi ta kambia e sabor. Tin sabor di green tea, raspberry, orange. Dus si boso bai den tur supermerkado bosnan por haña Celestial Tea, e mihó te ku mi a purba te ainda. Salud! Hopi dushi. Pure. Pure is big, bold, bright and colorful. Pure can be so potent it will conjure memories decades old. And the taste of pure, well, it's just better. When something is pure, it generates layers upon layers of flavor. That's the power of pure. And that's why at McCormick, we believe in pure. And you know pure tastes better. Gerard Montari, nos a mira boso presentacion awoi, bo bisa echt master, boso tres su presentacion compara cu e otro competencianan. Boso ta mira, boso bay busca por ta riba internet of boso bay wak cosnan, pa boso min drecha e pleitenan, pleitenan ta hopi nechi. Um, loke mi por bisa, bo pleiten tambe, hopi heavy. Mi a gusta e style cu e cosnan ta bota riba ta yo, e saus pone nanan. Um, e konofló cu ta tin den e pisca, uh, fe cuminsamentu, mi a bisa bo cu e konofló ta hopi, e ta bay influencia pisca hopi, pero toch, e no influencia hopi. La keda, e konofló ta bon bon, pero ami la bota menos si, pasobra ta, e ta manera ta bota bo perde smak di otro cosnan. Um, e funchi, e funchi, bo a cushina mucho lier. E no a tota bon, anto bo ta sinti ainda ku tin um, pipita den e funchi of korrels den e funchi, pasobra e funchi no a para tota. Pero no ta como desi pa e kantidat di tempo ku tin, bon, bo bai hasi kos ei echt echt mande mester ta, pasobra bo mester hopi tempo pa hasiel. Pero ta bon idea, bon smak, e koko tabata bon fuerte den dje, e tabata bon smak. Anto mi a kana broma ku asina un fruta bunita den kushina, pero mi a yende mo kuminda bek. Esei mi ta buska, mi a yende e promente. Pero e plate tabata nechi, smak tabata bon. E presentacion bo ta haña gana di come ta yo. E colornan tambe ta bunita. Mi a gusta bo lamunchi tambe como a kita e casca cu tur eseinan. Hopi bon ya. Bon, exito pa gratis. Bralison, bo pleiten tambe ta master, bo mira cu bo a tuma e consehonan di e laatste competencianan. Ban cuminsa upgrade den e pleiten, upgrade den e sistema. Loke mi gusta di bo ta bo funchi, e tabata bon crispy pafó. Paden tabata moli ainda, esei mi gusta hopi di dje, su color tambe ta nechi. Um, e pisca si, nos a bringa cu e sal un tiki. E sal, bo a lubida esei na casa awe, pero otro bia nos ta pone un tiki mas sal riba dje pa bo lanta e pisca. Osea ta bon asá cu tur cos, pero ta falta un tiki salu. Bo saus tambe ta bon, anto bo seca bo tambe bo a laga e e promente afó. Mi ta kere. Of bo la us'el, pero por ta bo usa tiki di dje cu bo no ta sinti e smaak bek di e promente. Den e saus of meneer bo a bisa mi den e saus of den botele. Pero all by all nechi presentacion, mi a gusta bo colornan, bo combinacion di color den e plato y bo manera cu bo por pisca. Lo duna bo echt un gana di come e plato. Bon, exito pa gratis. Natisa. Um, bo plato, hopi nechi. Nos a mira mesora ku riba bo plato ta mene un forma di un piská ke men bo ke men ta un piská bo tin awe bo a presentá un piská bek riba e plato. Ta un idea great pa bo hasi. Bo funchi tambe mi a ripará bo pone koko den dje, bo ta tin berdura den kada den bo funchi. Tambe ta smak, pero e koko tabata un tiki light si, bo a spara e koko un tiki mi ta kere. Seka bo tambe piská na na final hopi bia ora bo kaba di hasa e piská òf karni òf galiña whatever ku bo ta hasa ta bon pa na final bo dis shush'é ku un tiki salu èkstra pa e smak lanta bèk. Bon si no hopi bia e smak e salu ki kon ta keda den e vèt ku bo a hasa e kos kuné bo ta pone un tiki salu èkstra riba dje ora bo kaba di hasi dis pa e lanta e smak un tiki. Bon seka bo si mas sinti e smak di promete. Sei si mi por gaña ta ta nèt bon den e sous. Ora mi a chepe mi di, e bon, e promete te ei, e lenga ta pika un tiki leu asina. Un kos so mai ku bo saus tabata smak hopi hopi tomati si. Pero un saus krioyo ta tur kos pero ta smak hopi na tomati. No sa ki bo ingrediente dje presis pero all by all hopi nechi presenta i bosan hasi bosan best echt awe. Ta ta un dia tambe great aki na Flores Suite Charlotte Restaurant. Dus éxito pa Do you need an air condition? Is that the dining table that you deserve? Is your washing machine broken? Your family deserves better. Now you can have all the things you need for your home, even if you don't have cash in your hands. Come and we will help you find the things that you need. M'a bini pa kumpra un airco i m'a sali ku un televishon tambe. Spend smart because you deserve better. Si bo sa bo sa sa kaba ku e show di Koki Riba Koki ku ta yegando na final di e temporada i ku ta dos di bosan so lo por nimá riba e final. Anto nos ta bai saka e dos nòmbernan ku lo bai na e siguiente show di Koki Riba Koki. I e promé ta Rileyson. E di dos ku lo bai den e siguiente show di Koki Riba Koki ta Natisa. Gerald, meneer bo ta mira aki, ta bo so ke ta para riba e akinanan sin sa ki ta pasa ku bo. Pero abo ta completamente safe pa bo bai final di Koki Riba Koki. Di Koki Riba Koki. Bryce, a una tisa. Bosan dos ta esunnan ku ta apuntá pa bai e siguiente programa di Koki Riba Koki. Esei ta benifiká ku bosan dos lo tin ku bai batayá kontra otro pa wak ken ta esun ku ta bai e final di Koki Riba Koki kontra di Gerald. Pues, mi ta deseá bosan hopi éksito, pasobra otro siman bosan tin ku bin mas fuerte ainda ku awe pa wak ta ken ta bai final ègt den Koki Riba Koki. No perdé próximo programa di Koki Riba Koki! Vriendennan, asina ki nos sega atrobe na un tremendo programa di Koki Riba Koki aki na Flores Suite serka mi brother Steve. Steven, Steven, ta ta un placer pa ta den cushina hunto cu bo. Placer pa Tabata traha hopi cu bo leuk. tambe, meneer. Nos ta mira bo pone bo productonan hopi nechi, hopi fresco, hopi bunita manera semper sa haci aki na Flores Suite. Un show tremendo, un ambiente heavy den cushina. E studiantenan tambe a pasa bon. Ta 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 hopi tremendo. Tabata tremendo. Danki pa laga nos haci uso di bo cushina y tambe un danki na Flores Suite cu a laga nos bin graba Koki riba Koki Girana. Esaki ta bo san cas tambe. Ok, masha danki Steven. Ta un placer.